Mipi ding pale jong kipa um in tin. Pu Moderator, nangma le KCC Assam Synod mipite a tuni hin 41 channa KCC Assam Synod kivaihomna inpi phatsah dungjuiyin Pakai sepai kelngoi chunga kon soh lhacha natong dingin namasanga mi hichengse hi kahin pujin ahije. Houbung upa dinga kelngoi chunga kon dinga phola ding ho hi Sopi Sempao Vangtho, Patop Leite Christian Church, Sopi Lamtinpao Lenthang, Bunglen Christian Church, Sopi Chungkhosem Lenthang, Mo Christian Church, Sopi Henlal Changsan, Muhai Christian Church, Sopi Lenpao Khaolai, Lentul Christian Church, amaho chan hi houbung kelngoi chunga kon upa ding ahiuve. Chuteng le, gamsunga Pakai lhachat ding bol, soh natong ding, pastor ding ho hi Pro Pastor Martin Jairemhengna, pastor dinga ordain pe ding. Pro Pastor Henlungthangneo, pastor dinga phudet ding. Pro Pastor Thangsi Changsan, pastor dinga phudet ding. Pro Pastor Lunglam Lenthang, pastor dinga phudet ding. Evangelist Suraj Rai, pastor dinga phudet ding. Evangelist Somlal Lama, pastor dinga phudet ding. Church Promoter Kaimu Hengna hi probationary pastor a ngapdet ding. Church Promoter a Milun Thangneisem Changsan Vauphai hi phudet dingin nangma le mipi anga tuni nisim 17 kilhon ahin, keima Pakai lhacha Pastor Henkhom Haolai, Executive Secretary, KCC Assam Synod in Pa, Chapa chule Lhagao Thiangtho kahin pedoh tan ahi, Pakai in umpi tan. Pathen henga taona mang ute. Vanchung sangpen a um ka Pau Pathen, ka khompiu 41 channa Pangmul Christian Church a jong nangman na lhachan natong ding neipeh jing jal uvin kakipah masan in Pathen kahin thangvah uvin ahi. Tuphat a na lhachan natong ding ho chunga ka kibol dan le diu hin nangman hung lamkai in lang. Ka kibol nau hi kin kibolpi hon, athah thah a jong, hinna thah a anei u. Hinkho pumpia, amahon jong, sumil louva, kivui uva, aki-o jing theina diuvin, kakin bolnau jong, phattheiboh a, eimangcha uva, eilamkai diuvin, nalungsetna, napanpina ngaichan, kahung tao u ahi. Abanin Pakai tuni kah phat ahin, nahoubung sunga jong, nalenggam houbunga, tolom ho jong, chule maicham dia kapu kapau nachapu pa, Pu Ngullenthang in, nga konin jong, maicham hung choi jin, hiche maicham nga hung kichoi chengse, nahoubung lenggam a dinga, manchah phatah a apan theina dingin jong, nalungsetna in, napanpina ngaichan, thil kichoi chengse, nakhut a kahin lhandoh ahi. Kataona le kathumna chengse, lungset a phatthei chan diuvin, ka Pakai Pau Jesu Christa min in katao u ahi. Amen. Mipi pu tao ti pon. Phunlou houin, aban chalu ding. Tua hi,